Verherrlecht sief däin Numm, o mäi Gott, duerch deen d'Beem am Gaart vun denger Offenbarung mat Gréngs agekleet goufen, a si d'Friichte vun der Hellegkeet ausgedroen hunn an dëser Fréijoerszäit, wou sech de séisse Geschmaach vun denger Gefällegkeet an dengem Segen iwwer alles leet an et Erwiel bréngen deet, wat am Kinnekräich vun dengem onwidderoflechen Uerder an am Himmel vun dengem onverännerleche Plang fir si viraus bestëmmt gouf. Ech bieden dech bei eben dësem Numm, looss net zou, dass ech wéit ewech sinn vum Haff vun denger Hellegkeet oder ausgespaart vum héijen Hellegtum, vun denger Eenheet an denger Eenzegkeet. Fänk dofir d'Feier vun denger Léift a menger Broscht un, o mäi Gott, fir dass seng Flam alles verbrennt bis op meng Erënnerung un dech, dass all Spuer vu verduerwener Begier a mir ganz ausgeläscht gëtt an dass näischt iwwereg bleift ausser der Verherrlechung vun dengem transzendenten an allherrleche Wiesen. Dëst ass mäin héchst Bestriewen, mäi brennende Wonsch, o du, deen iwwer alles herrscht an an deem senger Hand d'Kinnekräich vun der ganzer Schëpfung läit. Jo, wierklech, du méchs, wat dir gefält, et gëtt kee Gott niewent dir, deem Allmächtegen, deem Allherrlechen, deem, deen ëmmer nees verzeit. Baha'u'llah. Baha'u'llah.